Mapu maia Samoa le atunuu pele, ia i feau ma galuega amata o lenei vaiaso. Oo maia se i o tatou tapuai i le Atua. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le mamalu. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua pule aoao, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava lau afio. Toe foi mai lou nuu i le maea ai o feau ma galuega, se i toe sii la matou taulaga faafetai i lau afio, sulaina lou alofa, o lau puipuiga ma lau tausiga ia i matou i lenei aso. Ae paga lava lea, o i matou lava o tagata laugutu leaga. O i matou o le fanau o tagata agasala, ua le mafai ai ona matou faia lenei tapuaiga i le atoatoa mo lau afio. Ua matou muai valaau ai lau afio, se i afio mai e ala i lou Agaga Paia e tautoaluaina o matou tagata, ina ia faaiu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga lo matou Atua. Ua matou tatalo e ala i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ua maua mai lea i le Tusi a Paulo ia Kolose o lona mataupu e 3, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 4. Kolose 3, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 4. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, afai ua toe faatuina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili mea o i luga, o i ai Keriso, o lo o tietie i le itu taumatau o le Atua. Ia outou loto lava i mea i luga, ae le o mea i le lalolagi. Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le mamalu. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau ia te Ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa tatou faitauina mai le Feagaiga Fou, tusi a Paulo ia Kolose, o lona mataupu e 3, ua faaaogaina le fuaiupu e 3 ma le 4, faafofoga ou te faitauina. Auā ua oti outou, ua lilo foi o outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea o outou faatasi ma ia i le mamalu. O le manatu autu, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, o se tagata fou, saoloto mo le lumanai. O se tagata fou, saoloto mo le lumanai. Ua faaaogaina e le Aposetolo o Paulo lenei faaupuga, tagata fou, i le tele o ana tusiga. Faauigaina faaleagaga, o le tagata ua ola ia Keriso, pei ona ia taua i lana tusi ia Korinito, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. A ua faalautele e Paulo lea manatu i le mataupu e 2 o le tusi lenei a Kolose. Ua taua ai, ua tatanu faatasi o tatou tagata tuai ma Keriso i le papatisoga, ma ua toe faatutuina faatasi ma ia i lona toetu. Ua faamatalaina, sa tatou muai oti i le agasala o le tino, a o Keriso i lona toetu, ua na toe faaolaina ai i tatou faaleagaga. O le tagata fou ua saoloto mai noanoataga o le agasala. A o le saolotoga e faamoemoe i le tumau o le tagata i le mafutaga ma Keriso. O le mafutaga e luitauina e le tiapolo, ma ana faaosoosoga. E fesiligia ai le faatuatua o le iloaina ma le olaina e le tagata o Keriso. A o le mafuaaga lea o le fautua o Paulo i tagata o Kolose. Pau lava le ala e tumau ai le mafutaga ma Keriso, o le saili o mea i luga, pei ona taua i le amataga o le faitauga. Ia saili manuia faaleagaga ma mea ua finagalo mai ai le Alii mo le tagata. O mea ua ia faailoa i ona tagata, a ua ia faatauosoina ai le lalolagi. O mea foi ua tuufaafeagai ai le finagalo poto o le Atua ma manatu o tagata, faapei o le fai ma auauna ae le o le pule, o le faamagalo atu ae le o le tauimasui. Ua manatu foi Paulo ina ia tuu i ai ma le loto o le tagata e saili ai mea tau i le Atua. O le loto ua faapogai ai manatu ma lagona, ma mea ua mafaufau i ai le tagata. A o le loto foi, o le malumalu e afio ai le Atua, pei ona talanoa ai Paulo i lana tusi ia Korinito. Lona uiga, aua lava ne i faasili i le tagata se isi lava mea i lona loto ma le mafaufau, o ona manatu ma lagona nai lo le Atua. Ma ia mautu foi le sootaga ma le mafutaga a le tagata ma le Atua. A o fautuaga nei a Paulo, o lana lea tali atu i aoaoga sese ua tauau ina tosina i ai loto o tagata o le Ekalesia i Kolose. O filosofia faa-Eleni ma faatinoga o sauniga faa-Iutaia, ua taua e Paulo o le poto le aoga. O aoaoga ua faaautu i le tagata, ae ua fesiligia ai le tulaga ese ma le taua o Keriso. O aoaoga e logomalie i le faalogo ma matagofie lona faatinoga, a o ala lava a le tiapolo e taumafai e toe saisaitia ai le tagata mai le saolotoga ua ia maua ina ua fai ma tagata fou ia Keriso. Leitioa a toe taua e Paulo i le amataga lava o le fuaiupu e 3, auā ua oti outou. Se i toe lapatai lava i tagata o Kolose o aoaoga sese, o le oti lava lona taunuuga. O le toe fai ai ma pologa a le agasala, pei ona i ai anamua. Ua tuanai lo latou oti, auā o lea ua toe faatuina i latou faatasi ma Keriso. E matuā le tatau ai la ona toe foi i tua i o latou tagata tuai, a ia faaauau ona agai i le lumanai ma ola ai i le saolotoga i le fai ai ma tagata fou ia Keriso. Le tagata fou ua lilo faatasi le ola ma Keriso, o lona uiga, o lona faasinomaga ua ia Keriso. Fai mai Paulo i lana tusi ia Kalatia, e le o toe ola au, a o Keriso ua ola ia i totonu ia te au. O le faasinomaga e malupuipuia ma saogalemu ai le ola o le tagata. O le faasinomaga e suia ai lona tagata atoa. O le faasinomaga foi ua mautu ai le sootaga faaleagaga ma Keriso, ma ua maua ai e le tagata le malosi e ola ai e tusa ma lona finagalo. O le aotelega, o mea uma ua iā Keriso, a o lona taunuuga, o le i ai faatasi ma ia i lona mamalu, pei ona taua i le faaiuga o le tatou faitauga. O le saolotoga tumau, o lo o taoto mai le lumanai mo le tagata ua ola iā Keriso, le tagata fou ua ola i lana faaolataga. Lo tatou atunuu pele Samoa, ua faamanatu mai le Talalelei, o tatou o tagata ua ola saoloto i le faaolataga a le Atua. A o le fesili, po o moni lo tatou fai ai ma tagata fou iā Keriso? E le o saisaitia i tatou i ni aoaoga ma ni taitaiga sese a isi? Pe le o avea foi i tatou ma pa pupuni o le fia fai ai o isi ma tagata fou mo le Alii? Ae le o le mafuaaga uma ea nei ua aliae mai ai gasegase a Malo ua aafia ai lo tatou atunuu ma le Malo i lenei taimi? Ua tele le mau faamatalaga ma mau eseese ua agiga i le faafofoga a le atunuu. Ua tupu ai le le mautonu o tagata po o le a le tala sao, a o fea le mea amiotonu. Ua le ese ai i tatou ma aafiaga o le Ekalesia i Kolose i aoaoga sese pei ona atugalu ai Paulo. O le apoapoaiga a le aposetolo mo Kolose, o le tuualalo foi lea a le Talalelei mo Samoa. Tatou toe foi ma saili ma le loto atoa i le Atua, ae le o le tuu i manatu o tagata. Se i toe faamautuina le tatou mafutaga ma Ia. Ua o ia ina ua faavaivaia i tatou i mailei a le fili. Ua tatou pau ai i le agasala. Agasala ina ua tatou taumafai e faamuamua i tatou ae le o le Atua. Pe ua tatou faalogo i le poto o le lalolagi, a ua le fesili i le faasinoga a le agaga, o le poto le aoga ia i le manatu o Paulo. Faaeteete i le logomalie o faamatalaga ma le matagofie i le vaai o faatinoga. A o ala lava o lo o lafi mai ai tua le fili, e faaseseina ai i tatou ma o tatou pau atu ai i le malaia ma le oti faaleagaga. O le tatou saili o mea i luga, e faatupuina ai e le Atua manatu lelei ma le loto lelei o tatou tagata. Tatou te faatino ai le loto maulalo ma isi amioga faale-Atua uma. A o le tatou ausia lava lea, o le saolotoga moni mai le Atua. Peitai, afai ua tatou saili i le Atua ona o Lana pule ma ona mamalu, e faamalie ai ni faufauga i o tatou loto, pe fai foi ma alofaga i o tatou manatu, ua le o se faiga amiotonu lava lea. Tatou taumamao ma ni manatu faapea, aua e atili ai ona tele faafitauli tatou te fetaiai. Manatua, o le tatou ola ua lilo ia Keriso, ua avea ai o Ia ma o tatou faasinomaga. O le lui a le talalelei, ina ia o tatou taumafai e fai filifiliga tonu, e atagia ai lo tatou ola ua ia Keriso. Fesili ifo foi le tagata ia ia te ia lava, pe ua ogatusa ea lau amio ma au faatinoga ma lou faasinomaga ia Keriso. A ia finau ina ia faamautuina lea faasinomaga faaleagaga, auā o lo o taoto ai lo tatou fai ai ma tagata fou, ua ola saoloto i le lumanai i faamanuiaga mai le Atua. O Iesu Keriso lo tatou ala i Malo. O Ia ua fai ai tatou ma tagata fou, ina ua toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. Ua fai ai o Ia ma o tatou faasinomaga, tatou te maua ai le saolotoga ma ona manuia, pe a tatou saili ma tumau i le mafutaga ma Ia. Tumau i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese 143. 143 le pese, tatou te pepese ai i le Atua. Ia tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, o le faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, le Atua lava la ua afio mai le vavau e oo i le faavavau. Le Atua e ifo ma tootutuli i ai tulivae o tupu ma alii uma o lenei lalolagi, ma tautau le paia ma le mamalu o la ua afio. Le Atua ua faavae ai lo matou Malo nei. Le Atua e puipui ma malutia lo matou ola, e le tuulafoaiina lava i matou i se taimi. O le Atua e faavavau lava Lona alofa. Ua matou omai e sii atu le viiga ma le faafetai i lau afio, matou sulaina lou alofa ma lou agalelei ia i matou. O i matou, o matou tagata ma lo matou atunuu, o lau Ekalesia foi. Ua matou faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio, ina ua e malutia lo matou ola a o matou feagai ai ma galuega tau amata o lenei vaiaso. Lo matou usuai i le taeao i feau ma galuega, lo matou feoai atu ma le toe foi mai o le tagata foi malana ua e totofi e galulue ai i totonu o le Malo, kamupani ma pisinisi tumaoti, i fale faigaluega e le gata foi lea i totonu o matou aiga ma le nuu, i le uta foi ma le tai. Ua matou oo mai lava i lenei itula afiafi, a o lo o maualuga pea le alofa o lau afio, ina ua matou le faalogoina se talavale, ua matou lagonaina lava na o le alaga o le fiafia mai lau afio. Ua matou viia ai lou suafa ma faaneeneina lau afio, malo pule faafetai alofa. E ui foi i lenei vaitau i lo matou faalogo ma lo matou i ai i nisi o faafitauli tau i lo matou Malo, ae matou te lagonaina lava le mafuta mai o lau afio, le i ai o lou filemu i o matou tagata. Ua leai ai se mea e gase le Alii e, a ua toa pea le tai, ma ua matou faalogo lava ma le totoa i lau afio e fesoasoani mai i ituaso faapenei. Matou faafetai i lau afio i lau tausiga e le mavae i o matou tagata, aua ua leai lava se mea e mativa ai lo matou ola. Lou alofa foi i lo matou atunuu i lau faasoa, e ui lava i le utiuti o le tamaoaiga ma le mativa o matou laufanua, ae ua tele lava faamanuiaga a lau afio ua matou molimauina, ua faamanuiaina ai o matou tagata ma o matou aiga, o matou nuu ma o matou ekalesia, ua oo lava foi i lou Malo. Faafetai tele le Atua i lau faamalologa i o matou tino. Matou maua ai le malosi e tulai e faaauau o matou tiute ma valaauina ua e totofi matou te galulue ai. Ae a lau faauuga i o matou tagata, ua mafai ai ona o matou faatino taleni ma agavaa o tiute foi ma tofiga ua e totofi e galue ai o matou tagata. Ua i ai lava le faauuga a lou agaga, ua mafai ai ona o matou faatino ma le atoatoa, faia ai ina ia maualuga ai le viiga o lau afio lo matou Atua. Faafetai tele lo matou Atua ia i lau faasoa i lo matou ola, ina ua e amanaia o matou tagata, ma ua e foai taleni ma agavaa, a ua le gata i lea o le poto ma le iloa. Ae a mafutaga fiafia i totonu o aiga, i le va o matua ma fanau, o le matai foi i lona auaiga. Le Alii e, o mea lava ua e saunia mo i matou ma lo matou ola. Maualuga lava le viiga o lau afio lo matou Atua. Matou molimauina foi lou agalelei i la matou faigamalaga tau amata o lenei tausaga, ina ua leai se mala e afe, e ui i lo matou i ai i le vaitau o timu ma afā, peitai o lau afio o le tautai ua e tautaia le faigamalaga a lou atunuu. Faafetai tele le Atua i au Afioga Paia ua e tuuina mai, ua faamanatu mai ai i lo matou ola le sootaga ma le mafutaga a le tagata ma Lau Afio. Ma o matou manatu ina ia o matou faasilisiliina lava Lau Afio i lo se isi lava mea o le ola nei. Viia Lau Afio i le mafutaga ma lou lava Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. O le fesoasoani e sili ona latalata mai ia i matou. E tuualalo foi ma tuumumusu i taimi e fai ai matou faaiuga ma o matou iloa ai faaiuga tonu e tatau ona fai. A o le faafetai sili, o le taulaga togiola na saunia e Lau Afio e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso na maliu faalavaau i luga o le satauro. Fai lava lea ma togiola e mamā ma magalo ai a matou agasala. Toe faatauina mai ai i matou mai le agasala ma le alii o lenei lalolagi. Matou maua ai le avanoa i lou Malo, pe a matou talia o lana faaolataga i le salamo ma le faatuatua faamaoni. Tumau ai lau Afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o lau Afio lava e tonu ma sao au faamasinoga uma. Ua e alofaina foi i matou i le alofa ua sili ona atoatoa. A o matou amioga, ua le tusa lava lea ma le finagalo o lau Afio. O i matou lava o le fanau agasala, o le fotu o le aga masesei, auā ua matou le faia lou finagalo, ina ua leai se filemu moni ma se amiotonu ua atagia i lo matou ola. Ua le mafai lava ona matou maua le fealofani, le feoeoea'i, le fegalegalea'i, le fealolofa'i. A ua faasili i o matou manatu lagona o le tagata lava ia, aemaise o aoaoga sese, ua aafia ai o matou manatu ma le manino o lo matou iloaina o lou finagalo mo i matou. Matou faatoese i le leai o se faamaoni e faatino ai o matou tiute ma valaauina, ma ua lagona foi le faamaualuga i o matou loto, le gata i le va tagata, a ua oo lava foi i le va tapuia ma lau Afio. Tootutuli ma faatoese lou atunuu le Alii e, ina ua le tonu la matou savali i ou ala. E ui lava i lou alofa le mavae i o matou tagata, lou malutia o lo matou ola, a ua faapea lava ona faataetaealuga la matou faatinoga, ma ua leai ai so matou faamaoni i lau Afio lo matou Atua. Paga lava lea le valea ma le vaivai o lou atunuu, ua matou faatoese ai i lau Afio lo matou Atua. Ava le Tama, e ia alofa ma faamagalo mai ia i matou i o matou sese ma agasala. I le toto paia o Iesu Keriso na maligi i luga o le satauro, faia lava lea ma togiola e mamā ma magalo ai a matou agasala uma. Aoao mai lou Agaga lo matou Atua, ina ia o matou iloa le taua o le salamo faamaoni, o le folitua mai le leaga ma le agasala, ae matou foi atu i lau Afio lo matou Atua. Le Atua faafofoga tatalo e, faamanuia mai lau Afio i le faasifoga nei au tagata ma lou atunuu. Matou tapa lau Afio se i alofa ma liligi ifo au faamanuiaga, ia faamanuia ai i matou uma. Faamanuia i lou atunuu o Samoa. I ai lou agalelei i la matou faigamalaga tau amata. Ia faapea ona taitai malaga lau Afio. Ia faatafea i nuu le aina ni mala ma ni faalavelave o folifoli mai, a ia uli ma sao la matou faigamalaga. Matou tatalo mo lau faamanuiaga mo a matou faigamalo. Le feagai ai ma gasegase a Malo i lenei vaitau le Alii e, na o lau Afio lava e ala i lou Agaga, matou te maua ai le filemu moni. Musuia o matou taitai, atoa ai ma o matou tagata uma, ina ia o matou lagona lou finagalo tonu mo i matou. Matou te lagona ai le loto faamagalo, o le loto faamaualalo, aemaise o le faia o le amiotonu, ina ia ola ma le tonu, ia ola manuia ou tagata ma lou atunuu. Lau Afio lava matou te sulufai i ai, ina ia maua le leleiga, ia maua le fealofaniga, ma ia maua se faaiuga tonu mai la ua fiu e manuia ai o matou tagata ma lo matou atunuu. Fesoasoani foi ia i Taitai o lau Ekalesia i le feagai ai ma le feau o le Talalelei, ina ia teufatu i loto ma agaga o tagata lo matou atunuu, ia o matou taufai lagona le faamuamua o la ua afio. Ia o matou iloa o la ua afio e sili i mea uma lava nai lo se isi mea o le foafoaga na e faia. Auā o la ua afio o le ulu ia o le taiulu o mea uma o lau foafoaga. Faamanuia foi i lou atunuu, i ou tagatanuu, i nuu ma afioaga taitasi e le gata i lea o ma o itumalo lo matou Atua. I ai lou agalelei i nai o matou tama ma tina matutua, i latou ua pulapula lagoto le soifua, ia i ai lou faamalologa feagai ai ma tiga o le tino, tului pea ni aso se tele le soifua, maua foi le malosi atoatoa. Faamanuia foi pulega a alii ma faipule, o le fautua o saoao ma tamaitai, ae le gata i lea o le malosi o le nuu seia oo lava i a matou fanau. Ia i ai au faamanuiaga le Alii e, ma ia i ai lou agalelei. I ai foi au faamanuiaga i le Ekalesia ma ona itutino, o latou galuega i le feagai ai ma le faalauteleina o lou Malo i le lalolagi. Ia foai le loto faamaoni e faatino ai tiute ma valaauina, ina ia faia e viia ai lou lava suafa lo matou Atua. Agalelei i lau afio ma ia i ai lau faamalologa, lo matou feagai ai ma mai o le tino, aemaise o le pepesi ai o faamai i lenei vaitau, le gata i lea o i latou o sii mai ai, le gata i totonu o falemai ae faapea foi i atunuu e mamao. Tatalo lava mo lau faamalologa lo matou Atua, ina ia toe faamaloloina o matou tagata, tulai ma ave le moega, toe faafoisia le malosi, aua le faatinoina o tiute ma valaauina na e totofi e galulue ai. I ai foi lou filemu i o matou tagata, leoleoina ai o matou loto, ina ia faapea ona o matou tausi le amiotonu a lau afio, ia o matou faatino lou finagalo, a ia taumamao lava le fili ma ana faaosoosoga mai ia i matou lo matou Atua. I ai lou agalelei ma lou alofa e le gata ia Samoa, a o le lalolagi atoa, le feagai ai ma le tele o luitau, taua ma fevaevaeaiga e le gata i lea o faamai maoge. Talo a le Alii e mo lou filemu, o lou alofa ma lau amiotonu e faapea ona suia ai faafitauli ua aafia ai ou tagata. Matou tatalo foi le Alii e, ia matou galuega mo lenei vaiaso, ina ia faapea ona agalelei ma tumau mai lou agaga e tautoaluaina o matou tagata e faatino ai le atoatoa ma iu ai le manuia mea uma, foi lava le viiga i lau afio. Pe a matou taoto foi o matou moega i lenei afiafi, tatou ma lau afio, leoleo ma malutia lo matou ola, maua e lou atunuu se faigamalologa filemu, matou aulia le aso fou o muamua i le manuia, viia lava lau afio lo matou Atua. O ia a matou tatalo, faatasi ai ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, matou tuuina atu ina ia faia pea i ai lou lava finagalo, ae aua so matou faatauanau. Ua matou tatalo e ala i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava afio Agaga Paia e, tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lou atunuu ma le lalolagi atoa, amata atu nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.